Uyafika nda. Jonga kanjani? Onko. Ngena. Molweni ma. Molweni. Kunjani? Siyaphila kanjani? Siyaphila. Igama lami ngingumtsinda badala. Ngihlala enhlabhoko. Ningahlala phansi, ngoba singade sithethele sini. Hlala eMagqofa. Uma. Ngaba nisiyamele ngahloni. Hayi. Besawucela amasi kuba sidla ngozibona inkomo zalapha ba zibana ziyeshisa. Uthini mfana ndini? Uthini idla ngobona inkomo zalapha? Sidla ngobona inkomo. Yini lento nifika seningcola ke ngoku. Nifuna amasi. Into siyaziqokelela. Mthana wami ke lo. Malume wami ke lo. Ngithana nomalume. Enomathemba kabakhuphe umntana wamasini izidala zikaThixo. Abinabantu. Engathi bathi basuke enhlabhoko. Ngike ndiveke lo ndawo. Abantu bakhona bacacanga. Hayi bayabonakala. Hayi suthetha nona abantu bekhona. Uthi ningamani? Hayi mama. Thina ndingumthawe. Ke Khawuda. Oh nomthanakho lo nguthawe. Uyinsa. Utoko. Malanga. Eke Khawuda. Into zikaThiwo. Bulela ntombi. Mhlelo sisi. Siyabulela ma. Sabulela nathi bethuna ngoba nisiyazele. Enkosi ma. Umnandi uzongena ngabantu. Hayi amandla mas. Abakani ntoba ezinkomo zikinge right. Hayi siyasenga. Luli. Ayose. Jithi ndiyamba kwacha. Lumsi. Konko. Hayibo. Chawe ngole. Kunjani ma? Siyaphila njani? Hayi kuyatshisa ma. Hayi. Kuyatshisa. Khona umuntu omfutshane. Ma. Uhle ukufusisa. Hayi. Hayi mama izolo njengoba bekukhona nje lankomo besithi sikhangela ngapha enhlabhoko. Namhlanje hayi kuyabalahleka ibhoko saqoma ngaphinde singena apha mama sizocela amasi futhi. Beniyokhala ibhoko namhlanje. Bese khaya nazo ibhoko. Naqoma baningena apha. Into le nifuna ntoni futhi ndani? Kaloku sithi abantu amasi mama kaloku. Hayi kusefama mosa. Hayi nayi kunyawagqiba. Oh mama. Ngingatsho ngizakusengelwa nini? Nginokubele mama. Yo nobele nyali wena. Hayi kawubaphinde mntanami. Hayi hamba. Yebo. Kude kuphindwana mzimba hayibo. Hayi cha umhlonzi kangakho umuntu. Hayi. Hayi wena mama asizophinda kodwa ke kuba hayi nibo waphatha komewana kusengo. Bona le nkomo asekhaya uMakhasi. Ingxaki yakhe uMakhasi wavela waphunza ngonyaka kuphelileyo. Then ke saqonda babe ngoku. Hayi bethuna ngikhathana ngokuthesha uba sayigqiba nale nto ithethayo mani ingasengelwa ndini. Hayi bethuna. Ndiye mama. Ngomfana lo. Ucimba lamasi sawatya namhlanje sawulala ngawo sawutya ntoni ngoku? Khonto mama. Inkomo zingaka zalawo. Bethu. Inkosi inkomo zami. Ayehla ne? Yo, amnandi nyali. Awehle kodwa. Bona nika lesona sisi. Hayi. Yo, hayi. Anikagqibi. Abulela. Hayi. Anikagqibi. Abulela mama. Hayi mhlana sengesibhoko nizikhangelayo ningiphathele lama. Kusethe ngumama ni mama. Madlani. Masizekala. Hayi sondibonga kuba ucenga amasi. Sondibonga. Fumani. Nkosi abulela nabuyi. Nkosi. Batheni na aba? Hayi sifuyele bona mntakaba. Hayi zanda yiva. Uthi uphindelele emzini. Hayi abantu bazolithisa ngoba yini bethu. Hayi bangehleli bombe ngabe. Ngiyamsola nogogo wami ubehlukumeza ngoba ithanda mina. Hayi, Jan. Hayo. Hayi. Isakwani namhlanje?
Dlamini. Hayi, imani kutsho bani bangenani? Kutsho bani? Ungathi ngiyamqola into othuleyo futhi. Ngenani ke ngokutsho. Kunjani mama? Hayi wena mama, uyayiqonda msumcimbi. Futhi ndiyayiqonda thetha izeleyo. Sizocela amasi. Bamba umntanam, vala umnyango khona into endifuna uyilungisa. Hayibo. Umhlaba wehlayo ndiyakholwa abantu abawuthanda. Sanawu. Tjani. Uzukuphume. Sizanamasi. Ayicela uxolo mama. Sizanamasi. Ndilo mandwatya amasi mna mama. Sizanamasi. Xolo mama. Mandwatya amasi, ndiwafuna amasi mna mama. Sanebhukusi mapha. Xolo mama. Mama, bukwafaka. Hayi mama, uxolo mama. Andiwafuna amasi tu mama. Mama, yofuna singafela apha. Benditheni ngizofuna ntoni? Benditheni ngizofuna ntoni? Ngomtshana lufuna amasi. Uwe ufuna amasi. Umntu ucela ithathe litaya. Phelile loo nto le bangaqhubeka kubini baqala abantu. Basesi. Ukhala kakhulu amasi sawahamba. Mama ustrong. Hayi dala mntanam kodwa undifuze. Awuyibhokothi. Ubakuthetha ngembhokothi kuthiwa ngami nejob zami ziyadlasa. Hayi afuneka abantu siphinde sibenze Abantu mntanam ndiyakufundisa. Xa benzela ubele bakuhla entloko. Uyibona le? Funeka isebenze emntwini.